Kardom, pini neli lam thanbang Phili Jirso Timungpi, pini birta angton pen arju-ik tha. Bokajan District Karbi Lo Charli Asong abitung atum pen non Hetjong Assam Rifle anghoi kachepalongdun Robin Ingti aphan karchodam. Lasonsi lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Hidipi Kanija Bey, Nonghini Borsing Bey arong amekar Dhonsing Ingti lapen Kareng Teronpi asopo aklengsi Robin Ingti Assam Rifle anghoi kachepalongdun lapen Karbi Anglong aphan nongme-e vanpilo. Lasonsi pini karchodam ahut Bokajan District KSA maiphu Raju Engleng, dun maiphu Sarmen Tisso lapen Sonju Teron, Gandhipur KSA unit kongchun atum chetongdun. Pini bangso karchodam apor ahut pherangke atum karjo ahut nangpachini ateng ke neli kedamtang phongthom an training pidunlo. Bonta phongni ahut anke undundedetlo. Non phongthom kechok ansi neli bangso anghoi chepa-undunlo pusi pherangke atum karjo ahut nangpachinidun ateng ke. Tangte alangli pen kaningjepon alam le langpon-ik sinang. Sangti Hidi pen Khorsing Ingti, NE Hills Today. Sosi neli rally do, lapen 25 January ahut neli joining lo, lapen neli post abang nursing assistant, lapen neli non basic training jut-etlo, Shillong, ARC Shillong si neli training pi, and training 7 months neli training jutlo. Then 3 tarik abang neli leave longlo, then pini Sunday arni neli hem nangchedetlo. Si ning kerungdun ke pulo neli 2018 penlo neli dak army along, mane Assam Rifle along ARTC center, Sukubi neli hadak kam cheklemdunbom. Neli hadak 4.5 years lo hadak kam cheklemdunbom neli. Hadak neli kuli kangthi mate han an kitun, haisi cheklemdun cheng he. Dak pen neli idea langdunlo. Bang rally do tame ko ning hangdunlo he. Tame bor-idun ta longdundedet iti neli three time lo, three time try ansi longdunlo he. Bang first mane kecheng ahut abang ta running along fail dundet, idea avedet ma hedi. Second time abang ta written along fail dundet iti. Amat neli mathalo, sir atum ta nang help dunlo he. Hadak free course dolo, free coaching hedi. Free coaching nangthanlo, sir atum nang help dunlo. Sir atum nang check up dunlo. Coaching longdunlo, neli class endunlo, hadak tuition tame endunlo, hadak pen idea longdun pen neli training abang chepa-undun chitlo. Oh, ning aronglo, nelitum keboi pen klem pen, nesopo non la-an kemandun ke ning aronglo. Ning arongpik anlo. Arnam ajak te tumi pen chongdat chot pen hin. Laso paduklo, nangkepadukpilo. Pi apo aphan mahang paklarlo. Neli chorolo nesopo aphan. Bang bang osomar ta la nesopo ason dote. Thongpi mathalo. Si, lalo alangli arta jumhek pen non alangli lapuson goreng avarsai kelongdun. Lake alangliphan choropik nangji. Lasi lalo api lapen apo atum sitame asomar aphan kaike sitame kemesen atovar kejap ahin aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ahin sitame choningri ponlo Karbi Anglong arat aphan sitame. Lapen non non ove kimi ariso ejang atum la kechothap kejunthap matang ke raki ahormu kerim lahai pen mati non akai ke la goreng avarsai tame chipiduklo pulotangte kelong abang joike lapen longvekji lapusonsi open alangli lamthe pen sitame arjupon longlo. Lasi lahenlo monit akai along abangke chipiduk nangji, lalo pulotangte pirthe akechun ke longvek. Message kepi ingtung matang choningri ingtung abangke lapuson helo, dak non abangke itum Karbi Anglong district lapusonsi itum abang kenelang, lasi labangso along abangke non law and order anat abang ilitum a-Karbi atum abang do-o nanglang. Ladak ilitum a-Karbi atum jongsi OC nangkeman, SP nangkeman, ADC nangkeman pulotangte ilitum arnisi Karbi Anglong state along lelang pusitame, district chot pusitame ladak ilitum kachecontrol thip, patangte kacheraikom thip abangke ilitum akejoi ke patangte kemesen angthek pusi dak Karbi Anglong arat aphan abangke dopo pusi itum mathaponlo.